Mulugamye soka mugenge mulenge India moto. Moja nije wala mulo zako ijarike ulo mwejeleke India moto. Inyo mukile kona ndela ugage India moto. Kuke mugenge ya mwizo hebeli ya moto. Uwe hali ya toile hali tumia dono makina wega hali ukai ya tumia wapi nuni ya mama tamadali pige twende kazi kuna beli kamera ziko live weka makofi juu ukai hatu udiri mrugu ndio ukai
sana King of Kigosho Ngaruya Junior. Asante sana wananchi. Mwewe ndio mgeni kuikala kwa sababu ya muziki mzuri. Naomba mheshimiwa Siketi ili aweze kuendelea na ratiba. Mheshimiwa Karema tafadhali, naomba tuingie kwenye ratiba itayofuata. Thank you sana. Asante sana Ngaruya Junior, King of Kigosho na sisi wote. Sasa kabla nimwalike gavana wetu, nataka nitambue hapa kwamba tuko na waheshimiwa ambao wameweza kufika sasa hivi. Mheshimiwa wa kutoka Kagari South, Mheshimiwa Susan Wariro. Naomba usimame ili uonekane mheshimiwa. Simama hapa mbele na omwereri wa Gikuyu Flavour Media. Uguo niguo maundu magukihanaga guku guo kundu kuikaine ta Runyenjes. Guku ni county ya Embu na kuria mundu uikaine ta CS Moses Kuria agukoragwo agikihingura the first digital huduma center guku mwena uyu kuria aikaria guku marigikoragwo magigiuka gukorwo makihudumirwo gukorwo makigigira ibande na ngikuririkania ati yuma the first digital huduma center. Huduma center sikire kuo no ino ni digital kuria aikaria guku ni marikoragwo magifundithio maundu magukorwo magigipra apply ifande kana hi maundu maria marakenda gukorwo magikihudumirwo ni thirikari na gukiuma na andu aingi. Mundu gwitwa OCS niwe ukiuma mugeni wa gitio kana Moses Kuria niwe uma mugeni wa gikio. Governor wa itora riri kana county no onake akiuma kuo mundu gwitwa Sisiri Mbalile na aikari aguku atumia athuri magikorwo magikenerera giko giki muno makiria na ona muno makiria magicokia ngatho ni undu wa CS Moses Kuria guikorwo agigikinya giikaro-ini giki na macio ni mamwe maria makiuma guku mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media na ngumenyithia ati nituguthi na mbere na kumenyithia uria maundu magugithi na mbere na gugiikara ona huduma center icio ingi iria ciguikorwo cigikihingurwo kundu gutiganite guku bururi-ini wa Kenya. Tuguthi na mbere na kumenyithia kundu ngurani kuria igukorwo ikihingurwo. Nie kuma guku kundu kuikaine ta Runyenjes guku ni county ya Embu. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a. Ni ngatho.